এটা কংগ্রেস পার্টি করতে পারে, এটা অন্যান্য দল করতে পারে, বা কোনো মস্তান বাহিনী করতে পারে, কোনো মাফিয়া বাহিনী করতে পারে। Aborok theke chwng jeno hakchalo tongwi chini andolonno success khainani, obo chwng jara YTF ni leader rok bishesh bhabe norok ma uansuknai. Je elakani borok norok tlang thangnai, military counting khaima hai counting ma khainai, line o bwsajak folding ma khainai borokno. Ani 29 jon borok phaimani Tulasikokni, 29 jon borok thik de tong, je oroni YTF ni daitto manjak, a commander bo kintu abo check ma khainai. Ulo jodi Kok Tripura ba kubun channel o kacha nogo se phailiya, buma bupha kapjak phunuknai, chini andolonni bipokhe thang pailiya. We have to be very careful. Thangna muchung khaino thangnani abo kok ya. Bad gwnang, yak sajak, mokol khenjo khi tongkha, amtwi borok tlangya, aro thangwi thwi thangkha. Abo to bipod tongo. Ebong ei je andolon, aro juddho khainani bagwi army rok porjonto height, chest, durjump ri, long jump, high jump riya ko army ma tlang hai se. Bo wngkha sadharon dal bai alu baja bai chai rest khaijaknai borok ya. Desh jokhon bipodo klaio, silai khe silai, da khe da twi songram khainai cha army. Chini ja andolono thangnai rok. Borok bo haino bachai kora, sudu rang ri mankhe ningya. That man, that boy, Delhi o thangwi dui din chirikhogwi tawaisa nogo phirok phaimani moto khomota bo tongna nangnai. Mo tini ang muitung kha ba ang. Agi kwchak rok, CPM rok, উদ্বাস্তুদের পুনর্বাসন দিতে হবে। Bangladesh ni phainai phatarsa rokno Tripura o jaga manwi andolon sab khaiba. Communist Party khlaikha, abai to tini wansa pung thangkha bai. Wansa pungmani mul daitto mana hane abdi CPM party. Tripura jodi CPM achai kha oro wanjwi bo phaiya hai. CPM achai no oro wanjwi phaiya hai. Tarpore bo tini Khogesh babu sai tongo. CPM rok twrwk twrwk oro ujar wng phaikha. CPM ujar wngmani ya tei hai. CPM ni bokhorok no tongsu kintu yak yakung bisma bokhorok choi churmar wng thangkha. Ang mwkhang simi nai abo party. O CPM party Tripura o borok supung phaikha phatarsa. A jora oro mama gora tini asukjak bokha kaham siwai. Choli tongkha, choli tongkha Delhi, kebo patta riya tongkha. Borokni GB hospital o khoroksa wansa bura thwina nai tongkha, abono twi ara andolono asuk rwkha. Thik 3-4 ghonta khe thwi thangkha. Ei je thik andolon khe borok thwi tongkha, jodi mo andolonno rukok mai khe khena kintu sara Bharatborsho hor singnani ekta sombhabona. Hini se oro wansa rokno jaga risi de, bothang songwi khe. Bo haino chwng ma sao je chini andolon jeno kebel wngya tei kwrak wngnani bwkhago tongna hwnkhe chwngbo chini strategy twi chwng Delhi ma thangwi. Mo Delhi ni andolon ek din bai de wngno, panch din bai de wngno, ekbar thangwi de wngno, andolon mane no ek din ni andolon wngnai. Bubagra bar bar sao, 2023 porjonto jati ekota boddho bhabe ma tongo. Kebo bai kebo walainani joraya tabuk. Jati thansa tongwi hamko Greater Tipraland chaiye, a slogan nan jora sa. Tani bo kok sa, onek borok sao, Bubagra bo election no simi torjakna. 2023 o vote ma khai, bobo IPFT, BJP ma hai, CPM, Congress ma hai wngwi thangnai. Bubagra naharmung bagwi. Bubagra naharmung wngkha 2023 salo BJP, Congress kobor wng thanai Tripura khomota phainani bagwi. আর 3 তারিখও আমি ক্যামেরার সামনে দাঁড়িয়ে বলছি, তিপ্রা মথাকে ছেড়ে কোনো রাজনৈতিক দল ত্রিপুরায় ক্ষমতায় আসতে পারবে না। Bubagra chwngba rangchakni dwkhwi twi aswk tongkha le. Chini o rangchak dwkhwino jodi thai nang phaiya khai, kebo sorkar ma chaya. Ar sorkar chanani to chini nok khe. Chwngno kebengnai rok nai iko Animesh Debbarma sa saka je 2023 o borok sara sorkar paiya. Tar mane bo montri na lube se boktita ri tongo. Ani kuno lom kwrwi. A bo petutu 10 din bonian genji sujakya. A tena bonian genji chumui Chinese mobile bai comment naino ang sao. Montri chana nang kun lub kwrwi hai se. Chini ekta no lub Greater Tipraland dabi khaio. Ebong o Greater Tipraland jokhon BJP kobor wng thanai, a jora chwng sarai election chwng je kono dol no somorthon khai mano. Tamo samung tang khna, abo borokni proshno. Kintu ang naimani thangnai 7 maso, kintu chwng happy ya, I am not telling. Ua bonian tena chumjak rwna kaisa sao hai. Abo kun kam kwrwi. Buma boromo thangwi tha twi phaikhe tha kutung kutung. Khe chana sin bare abo bolong bo thangya, samung bo tangya, ar bupha jodi aji twi phaikhe, te kaitham kamchwlwi pocket o yasi khongnwi bai, o 50 taka nung aste, khe khongnwi tola si rok bazar khai. Aborokno kintu YouTube o comment rw, badai ya, ta badai ya. Bui sable badai ya. Wanjwi rok sa bata purai. Mane ses. Amtwi borokno kintu comment si. Nwng mone ta khe comment si tani Rajesh Babu hai borok, Amita hai borok, ba chini oro je YTF ni sengkrak asukjak rok, TWF ni o bwrwi rok omotwi comment sina time kwrwi. Omo sobo bata pura borok borok comment si bai. Tripura jodi check khe ta bata pura songkha hajar pan kakla khai. Kintu YouTube o to borok fake account swnam le. Tabuk Anjan Debbarma bo account 10 ta swnamnai. Avinash, Amita, Akshay hini swnamnai swbrak. Bono Jamatia, bono Reang, bono Debbarma swbrak bai. Khoroksa bonian genji tena chumjak khe 10 jon wngkha ba 500 jon borok 10 wngkha ba bwswk phaino 5000 wngkha mane. Aboni songkha kwbangma kwrwi khai. A borok rok chwngno sanai je iko Animesh Debbarma khe sai tongkha, 7 mas bai chwng bwswk kam khaikha bolai, bolai no kok ya kubui kok se. Kuno somoi Tripura rajyo o ADC o asugwi borokni bagwi kombol baknani plan, ha? Je kombol chwng baknai God's grace, Ishwarni ashirbad bai kaham no chwng kombol baknai, 8000 kombol baknani yapri selai tongo chwng tabuk, 8000 blankets, double blankets chwng baknai chini gorib gojra borok jeno o masingni jorao kombol baknani. Ba bakjak, bakjak. Tarpore dek karai baknani bagwi bo tabuk chwng yapri sei tongo. In the next 15 days, all file clear wngkha chwng baknai. Tini chwng phaimani pore bekar rok chakri nani bagwi file processing chwng chengkha. 8500 bekar rok chakri nani bagwi o chukti khainani jora phainai 2023 o. Bini bagwi se bubagra sao 2023 chini bagwi suborno sujug, mo sujugno chwng hat sara khaina kokya. IPFT rok bangte ekta sujug ma. Thangnai 2018 o NC Debbarma jodi kwrak khlai member song, borok jodi khe Bijoy Rangkhol tongnai, Animesh Debbarma tongnai, Chitto Debbarma tongnai, chwng Tiprasa thansa khlaiwi chwngno statehood rwdi wngya khe chwng BJP bai alliance khaiya khe BJP mai chawi ya muri chawi ma gosikamo Tipraland langwi chini. Kintu NC Debbarma song to hai khaiya ble, a seat kom, 20 ta seat o se nwng noita bai mani phaikha. Kebo te 11 ta bo bui lang thangmani. Abo Tipraland mas mani diya. Amtwi hai chwng wngya ni bagwi no. Tabuk jara no obo YouTube naignai borok sanai. Aha, sak bai sak ta salai sidi. Jat bai jat ta kutuk lai sidi. Omo kutukma kok ya ble. Bini bagwi Maharaja nije NC Debbarma bai koyekdin age malaiwi NC Debbarma no nainani thangwi bo amontron khaikha, "NC babu, aapka to zyada din aur bacha nahi hai." No bujina ble, NC babu ni te time kwrwikha. Are je borokni boyos prai 87 bochor wngwi tongkha, bini tei time da tongsilba? Time kom no wngphaikha, aapka time zyada nahi hai, ek party hona chahiye, chwng ekta party ma khlainai. Bubagra already NC Debbarma no thangwi kintu a request rwi phaikha. Moto thansa ni bagwi ang bo tini je boktwita ni bisingtwi sai tongo, mo kokno ghosona khaio. Mo bo to thansa ni bagwi, karon tuwa sikogo jara tak bo khonti twiwi horo khe siyal hai thangwi bolong thu thuwi kirijagwi chance mankhe bo hu hu hinwi oro chulai tongmani. A borok bo siglak le borok. A borok khe sanai chwngkhe thansa naio. O Animesh songse naiya, Raja songse naiya. Raja bo thansa naio. Tipra Mothani A to Z joto neta chwng thansa naio. Phai thansa naio. Tabuk ai proshno hai. Chwngle nasingwi to. Chwngma thansa wngna bagwi ADC election purbo borok bai chukti potro porjonto sign kha. A chukti no chini BJP bai tangwi atat khainai sabo khaikha babu, IPFT ni khlai kha ble. Backlog teibo post o de tongkho rutukna bagwi ADC ni protekta doptor, all principal offices, all ZDOs, protek office theke chini ADC bising phanse teibo de post nangkho chwng swngwi ta collect khai. ADC o land rights ni bill tubna bagwi ha paina phalnani tohsil o ma khabum le, oro bo kaisa tohsil